Tere! Minu nimi on Kristiina Asu ja ma olen 19-aastane. Lõpetan Pelgulinna gümnaasiumi 12. klassi. Ja olen hästi avatud ja meeldib inimestega suhelda palju. Mis su poni nimi on? Anake. Monake, jah? Anake. Anake, jah? Aga oled sa sõitnud näiteks märaga ka? Jaa, mul on teine võistlusõpune märaga. Aga on erinevus ka, kas sõita täkkuga või märaga? Et ise looma mõtlen. On ikka erinevus selles suhtes, et täkkud on palju närvilisemad ja üldiselt ka suurema tahtega hüpata ja teha kõike nagu palju kiiremat üldjuhul. Ma vaatan ka, et siin on päris väiksid lapsi ümber ringi, et kas see töö nii raske ei ole siin, mida nad teevad? No ei ole, aga siis me ei pane mingid kaarakotti neid suuri tassima, ma arvan, ja igal ühel oma võimete piires. Aga siin ma arvan, et võiks väiks üleskutse teha, et rohkem tulge inimesed hobustega tegelema ja näete, kui vahvad ja armsad loomad nad on. Kõik sadulasse. Jah, kõik. Proovingi selle liha tükisid. Ja väga hea, väga hea toit on siin täna Restoran Lounge muuseumis, nii et ma arvan, et kui täna ei ole võitu, siis hea toit on kindlasti olnud siin täna olemas. Nii, kuidas meil järgmine kandidaat? Kristiine. Okei. Kristiine, räägi, kuidas sa oled nüüd täiuslikum või mitte täiuslikum peale seda teledebüüti? Teledebüüti? Ma arvan, et ma sain hästi hea kogemus osaliseks. Ja ma arvan, paljudel ei ole sellist võimalust osa võtta ja ka julgust sellistest üritustest. Ma arvan, et see ongi pluss. Kas sa arvad, et see tõi sinus mingit teatud iseloomujooni esile, mida sa varem võib-olla ei teanud, et nad olemas on? Jah. Ei, ma ei olnud ihan, aga... Improvisatsioon näiteks? Jah, näiteks see. Ja ka ma tavaliselt võib-olla ei suhtlegi nii paljude inimestega, aga see just toob hästi palju inimesi lähedale. No aga igatahes meie Kristiiniga soovime sulle väga palju edu. Jah. Ja tulevikus siis televisiooni. Jah. Loodame. Ma näen silti maagiline seen. Ma ei tea, aga ma loodan, et see pole seotud Hollandiga, aga jällegi, meil on võimalus seda välja uurida, aga saame teada kohe, mis see. Kuule, aga teeme nii, ma annan siis mikrofoni sinu kätte, sest sina oled pikem ja sina tee meile teed ja mina jälgin siin. Lähme, Tanju. Kus läheb teil? Mida te müüte siin? Maagilisi seeni otse Hollandist. Ma just nägingi silti, mõtlesin, kas tõesti on see seotud Hollandi ja kuna Hollandis ju keelati need nüüd ära, et teite nüüd siia või? Nüüd saab siit teid osta. Mul ei ole raha kutti, võta välja. Ma teen mulle välja täna. Tee mulle välja. Jei, ma saan tasuta, ma tasuta. Igal inimes on ainulaadne keelemuster. Osso, näida. Me praegu ei näita, meil on seeni suudaid. Seenine suud praegu. Minu kõrval on nüüd meie kaassaatejuhi viies kandidaat Armo. Ning Armo, üks võit on sul juba igatahes käes meest ülekaalu võit. Kui tähtis on sulle päris kaassaatejuhi võidu võit? Ma arvan, et see võit on mulle küllaltki oluline, kuna alguses, kui ma sellele kandideerisin, siis ma eriti suurt tähelepanu ei pannudki sellele. Vaatasin, kõik läheb kuidagi oma soodu, las ta läheb. Aga nüüd, kui ma siin 10 hulgas olen, siis ega see enam nii suur naljas ei ole ja ma üritan ennast anda parima ja olla teie kõrval suvest. Tegelikult, mis mulle väga meeldis sel päeval üldse, oli see... Päike. Just päike, see tudengi melu, mis seal Tartus oli, see oli võimas ja muidugi tutvuda Taaniaga ka oli lähe. No võt, hakkab tulema. Tegelikult põhjused. Miks meie tiimiga kaasab tõtte ja siin on ilusad naised? Head televaatajad, tere tulemast tagasi! Te vaatate TelerTV saatejuhi kaastingu Teletalent 2009 finaali. Ma ei tea, mis sina arvad nendest kostüümidest? Mulle tundub, et te rõhute natuke soolistele erinevustele, et meenutab natukene mehe naise kontrasti. Et kas see on tahteline või on see juhuslikult niimoodi välja kukkunud? Ei noh, lihtsalt on väike, lihtsalt testosterooni tase veres on natuke kõrge. Selge, kevad on peas, jah? Kevad on peas, jah. Mis te siis teete, kui te ei võida? Kas te olete siis väga nördinud?
Ei, me laulame selle peale. Laulad selle peale, nii et meil on parem, kui te kaotate. Laul võidab. Muusika. Muusika võidab. Armas taun, ei armas taun, on üle ehkä saadud koolu. Ütleme niimoodi, et mina olin enda hinge ette valmistanud natukene tõsisemat laadi intervjuuks ja tõenäoliselt see hoidis mind alguses krambis. Aga ma loodan, et kokkuvõttes läks hästi ja kuigi võibolla tõsisemaks teema ei läinud, aga vähemalt oli lõbus. Kärt räägib, kuidas muutis teledebüüt sinu elu? Oi, meeletult. Sa ei kujut ette, ma ei saa enam koduuksest ka välja minna. Fännid jooksvad järgi. Nüüd sa teed nalja. Ei, absoluutselt. See on olukord on võimatu. Asi on kontrolli alt väljas. Kärt, sa ütlesid, et see andis sulle õppetunni. Millis õppetunni see sulle täpselt andis? See andis mulle sellise õppetunni, et mul on alati öeldud, et mul on tugev iseloom, aga siis ma õppisin, et televisioonis on iseloom nagu meik. Sa pead meigi panema nii tugevalt peale, sest muidu ta ei mõju läbi kaamera. Ja samamoodi minu arust iseloomuga. Peab ikkagi natukene asju üle ääre lükkama, sellepärast, et kui sa niisama loomulik oled, siis ei mõju läbi kaamera. Et seda ma pärast enda intervjuud lihtsalt taipasin natukene võibolla hilja, aga siiski. Käes on hetkel Toutägi plaat. Võtan siit ühe suvalise plaat, loo ja keera kõvemaks on lugu. Ütle mulle sellest, räpi mulle sellest loost mingisugune väike salm. Oma lemmik koht. Mul ei ole sõnalt peas. Aha. Mis te arvate, kas see on teie viimane plaat või tuleb neid veel? Selles mõttes kõik on formuleerimise küsimus, et võibolla on viimane plaat, et tulevikusetakse plaat mälupulkade peal välja, mis on peidetud näiteks kormoroni munade sisse. Selline võimalus on olemas või tikitud salli sisse ja kõik on ei teada. Kandidaat number 7 ja Mariliis on meie kõrval. No Mariliis, kuidas siis sinu teledebüüt enda arust läks? Ma arvan, et mul läks päris edukalt. Ma arvasin, et ma kardan rohkem, aga tegelikult ei kartnudki. Ja kogemus on meeletu, mis ma sain sealt. Mis oli selle sinu teledebüüdi kõige saravam hetk või kõige eredam asi, mis sul kohe meelde jäi? Kõige saravam hetk oli see erapidu isiklikult, mis ma seal tegin. Et sellepärast, et seal oli nii palju kuulsuse kohal. Mul võttis käe värisema, ma mõtlesin, mida mina väike muna seal üldse teen nende suurte kuulsuste hulgas. Aga see oli saravam hetk. Ja. Aga samas oli ju põnev? Muidugi oli põnev. Mina arvan ka täitsa, et see energia, mis sul endal on, läheb sinna toidu sisse ja kui sa ikka positiivselt seda toitu valmistad, siis see maitseb ka inimestele palju rohkem. Et isegi selline jutt on kuskil raamatus olnud, ma tean. Et üks tüdruk nuttis, ta pisarad läksid koogid aina sisse ja siis kõik inimesed, kes seda kooki sõida, hakkasid ka nutma. Kui no, selline nagu maksimaalse peal on see, et see oleks hästi kuum, jah? Ma kohe 237. Palju? Ei, see on lihtsalt nali. Kas natuke nagu kopsutada kaastu kogu? Ja, aga igal pool ma ei ole. Et nagu mitte ainult ühes koos, aga proovige kohe nagu... Proovin ka siin ühe käega, kas mul... Nendest uutimunadest täidetud munased ei tehta, eks ole? Ei, no mõned nagu teevad, mõned hullud ikka teevad. Eestis on nii palju häid asju, mida kasutada, mida üldse kasutage, et... Ma tean, mina võilile mett teinud näiteks, et see on väga hea. Jah. Kuidas enne arust teledebüüt läks? Ma arvan, et päris hästi läks, et kui ma telekast vaatasin, et siis ma olin täitsa rahule. Ennem nagu ei osanud hinnata ennast, aga kui telekast nägin, siis olin rahule. Et kas sul pann sellist tunnet, et oma arust nagu andsid palju, aga telekast ikkagi oli vähe? Vastupidi. Arvasin, et andsid liiga vähe, aga telekast vaatasin, et ei andnud. No nii, et see loomulik asi, ka see peab ikka, on ikka see õige tunne. Jah, ma arvan küll. Okei. No mis sa arvad, kui palju see konkurs on sinu elu muutnud? No ma arvan, et mind isiklikult ei ole muutnud, sest ma olen ikka endaks, aga kindlasti on julgust juurde annud ja olen hakkanud ennast nagu jälgima, et kuidas ma räägin, et ma liiga kiiresti ei räägiks, sest on mul väga suur viga.